newydd. Mae yna app arall hefyd I ddysgwyr. Un peth arall gwych sydd ar gael ydy app Duolingo, yr iaith Gymraeg. Ydy'r iaith fwy o diweddar I ymuno ar wefan y mi aethon ni draw I gwrdd â'r rhai sydd wrth I bodd yn ei ddefnyddio. Mae Duolingo yn wefan sydd yn platfform I pobl dysgu ieithoedd dros y byd I gyd. Mae yna dros 100 miliwn o bobl trwy'r byd I gyd yn defnyddio fe. Cymraeg ydy'r unfed iaith ar 15 ar gael o Saesneg, ac mae'n boblogaidd iawn. Fi dechreuodd yr ymgyrch blwyddyn yn ôl, a wedyn 4 mis yn ôl cytuno nhw I ni cael datblygu'r cwrs. So, gyda pobl eraill, nes I cynllunio'r cwrs, ymateb calonogol iawn. Pawb sydd wedi cael tro arno fe wedi mwynhau yn fawr iawn. Hyd yn oed yn caru fe, yn gweld yn arnodd defnyddiol iawn. Dwi'n mwynhau y defnyddio Duolingo. Mae'n ddiddorol iawn I defnyddio ac mae'n hawdd. Dwi'n mynd Duolingo yn y bore pob dydd. Mae'n helpu fi I ddysgu Cymraeg. Dwi'n mwynhau ac yn y tŷ os amser sbar gyda fi 5 munud, 10 munud dwi'n trio ar y iPad. Wel, mae'n hawdd I ffindio. Dych chi'n just mynd I duolingo.com. Wel, mae eisiau gwneud dysgu iaith yn cymaint o hwylus I bosib. A mewn ffordd, dyna athroniaeth Duolingo. Mae nhw'n gwneud etym bach o gêm, a dyna beth sy'n gwneud yn haws I bobl ddefnyddio dyma. Gwych iawn o pob hwyl iddyn nhw I gyd efo dysgu Cymraeg. Mae'n amser am egwyl sgynnon ni rwan.